Bebe kubakuletele BY. Bampele BW. Mwaisa ku Ethiopia. I brought you to Ethiopia. Felina. This, this is this is Felina. Ngoyu mumbu oli nangwe linanyama. Faith. Ah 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 ah. Not that ipono. Ndekuipicha makweche uli nani? What, what, what's going on? Ah ah, unkwa, unkwa. Iwepo nakusitira obwingi. Emmanuel mwakwa taba mu Lusaka. Umunani wokukonda Hey, naenda hey, nalemesha hey, tatu. Excuse me, ish. Who is this? Excuse me? We were down a long time. I don't even know you. Yeah. Nga ponye mene wenzo kuyasuka lelo ulelomba iya yangu ati nkulipira za mukashi yanshi washalomba iyi. Niacha mene wenzo kulomba. Nish Tanshiro. Felina, who is this? Iwe tocha. Babe, I don't even know him. Come on, that just these street kids, street junkie guys. I don't even know him. My friend, who are you? Excuse you. Nitankwebe No, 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 no. Who are unyokola you? mukazi nga temulandu sevena kutoba mabi Who are you? iwe nendili neuli oyu ninewo ulendipucha kinshi uyu newu mulya nine mupunza ali apa sali kutali ali apa abakulya ni bani taine nkulya eh? But my He's friend, the only man Amalang- that hears me. You don't hear me. you are okay? causing a scene, okay? Excuse me. You are causing a scene. Exactly. Mona, mona, mona. Bali abantu. no bali abantu shani ebali kuitako geno iwe Ah, ah, mona n'abakukana ku mwana kashi takwishire. wankana Eh, takwishire awe mwana kashi. mpera amagrasi anewasile nine Ah. pesi nine nashi nenkolo nipasa pintu vyanje ndeya kumbesa kushila nkunyokole nipasa pintu vyanje nipasa pintu vyanje mpela nipase Is he saying the truth? Babe, I don't even know. what amagrasi you're talking about. ninkwata amalisiti ndolera ninkwata amalisiti malisiti yanga nasiya lelo ebyafwele nine namushitira byonse U- ali apa tali ukutali amalango aya nene nailemba apa nailemba malango aya nayo ayo Na- I, I also have Babe, this. excuse We me. both- You even know I was from out of country. That was last Exactly, week. I got know. this from South Africa. Excuse So you. what, what are you talking about? What are you talking about? bati bana mayo bamulusaka muli njenshi pelina Na- Nawe baby mulesala bona bakwenda nabo. How, how do you Can- move with is this? this my Move ti- kwele is this my yenu. label? Ah, Ah, follow ah, you. Ah, iwe, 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 ah, ah, iwe. Okay, Ah, okay. ah, gentlemen, gentlemen. Awe. Awe. What is going on here? aleheba ino alensonto nchimbula akatinsonta abuza aufa Excuse me. You, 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 Ah, I, ah, I, you, you, ah, I want to, can you hold this? Gentlemen, Eh? Why you fight? bosi mufwani bosayi uyu mukashana uyu neulya nine mwamonaka uyu tulailemba nama amalango alilemba ayakatapakoko Andetera from South Africa. Same bracelet Futi. Mwamonaka. Apa tuwafiwa ne date mulya kusapota. Manje guys. Boy umva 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 boy. Apa situation isha. Aenda nemo konse pamona ngwa. Enda na nine, not bonse pa- iwe, not- not iwe, iwe, Gentlemen, mune mune. Mone, bamdala nga mwalolesha pali ifwe babiri nefu ale muneko ikuchaenda na bana. Awe mwaume mwaume boy Do you umva look like umva my boy type? mwaume. wasomalanda Madam, let me sort out this for you. Like, like it's really becoming irritating. Cool your temper. Cool your temper. You know, Talk to him cool your now. temper. What are we calling you no kuchula? What this beautiful gentleman? Gentleman, this is a beautiful woman. Na mwisa mkuchilinga kuno uli kumitopia. Umfwa boy umfwa. Uli kumitopia. Ule chilinga ne chibe. Ke chiwembero kule shupalo muntu na uma pona ka okra. Okra fish. Ona- ona chisa mkuchula. Nomba umfwa umfwa umfwa. Mumuni wabaka. Kumfwana bevintu mwalanja. Mwamfwana bwino bwino mwapojana na maboko. Nti mwambia kutonzanya pa mitopia pano. Ndetsa ntia kwa mwizu kanji. Abantu bali muchindika. That's why I came here. Imagine this Ine nchenda enda fyai. Ine nchenda I only came here because pakwa mwizu kanji pano. pano Yes. So iwe boyinga waisa. At least waikulinga waranda fena kugai. Bagero bo baba mu Lusaka limfi. Wamona ka. Mufwana eri mwe muli baume imwe na imwe tetu mule shupala pa mwana kashiri. No. Ando. So imwe chitendi so. abambapesa babino mbere I, I don't know. So madam. Next up a business. Now ushiba. No man. No, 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 no. You boy. Ulabacha mangaisa mwasa Kama ndashako na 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 chakwala mansa pato yabana kashinka. Go and sit in the car. Ah? Ate? No. I was just asking. Ah ah. I'm making sure. No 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 no. So you two are still talking. Yeah. You're getting Guys, along. ture umfwana I want to establish kana kana. chongo twakunyokola nayo Iwe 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 mdala iwe. Wali- No, ni mumfwa let's go in. Awe, Vanessa, Vanessa mbona musenge ko mulobe mubike mu motoka mujye kuti baba Ah, no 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 lufumo lwansoka nda mwa You know what? Excuse me. I'm helping you. I'm helping you. Ekale mumotoka misali. Yes. Shao. Eh, Pono, pono. Yeah. Mwana kashite, guys, guys. Mwana kashite, oh, yeah, you know how that this goes. Omudala na olufumo lwa nsoka ndolo nomba wasenda gero palase fwatampa. Nomba kwanze babili mulerwira. Samule kwa chigero chiya kuchilekelele pechiya bila. Uyu nangu ni mungwe nalandapo echintu chimwe nasenda bamuna sibamalwira banakashi waonaka tiwaikala apa Mwayalula tuiteekona gero. connection So umfweni ibisabira pamwe eda pazinani Joine mukama. Eh okra fishi. So ni wani ishina ni wani ishina Inene Victor. ni wa Victor Eh ndikala ku nani kani kuchamboli kulya. kutambule kwa ndinafuma kumbelesi Eh wamona nero na isa isa nomba muno. Mwamona, mwezuka. useki kabiyoko iwe mungwe Sinarubyanya mapenzi guys. kabiye nomwana kasikaina na makwengi Mwalikide chigero chiya chake. Ala mkukingi na jina yango. na usenda kai kabiye mukonka kai So guys, mwangana kulya muli mulenziwe kuseki get out Mwaba nechiberesha. Otimwantanda pabyakula nintanya wamda mulwini olubuli buluni anala mwini olubuli kuchiwamba uyaja kutawa olubuli ja kutawa olubuli get out Get out iwe. Yes. Kezi mwankanya kulya kwe byakulya bye tamwakaishike nikwene kwe bashika kwe bantu tawakaishike we mapa mapa get out iwe kaisho bwa iwe iwe kaisho kwe kaisho kwa tinda jama bilali tu chimutoba jama bilali nayo wine nayo chibakupa shani kero kwalala Ah ah iwe iwe. nekanya nekanya ndakwanda ndakubeka zose nyakena kaisho Iwe. mapa kabiye kana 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 Olufumo lwa nsoka nda. mwana kana kana Chintome inatsala mwina vyolubuli mwangira get out Iwe. so boy uyagera nina makwengi Liule. eh kula muntu naye waleja nineje nyamuza kumbere shibali shiba Muno mulusaka munebo ndya. Ewa mwene Lusaka. Na tonse tu eyangetere natulya. ina amalango ayilemba nayinaya pamene nayilemba nayilemba nayinapa Mulusaka mwa business. Kole ngakole bafi. Mulusaka ka. masosati mulusaka mwa business Tule lya geography kumi topya kuno chapwa. Chintome muchimule chupa Yofuma pa. Iwe. Bet with Betwinner using my promo code WOWISO and get a 200% bonus of up to 5,200 kwacha on your first deposit. What are you waiting for? Kapange ticket iwe.